Pathian zaangfahnak le ṭhatnak co in tuikum sung khal kum cem lam kan naih vivo ih tuisun khal hi November zarhpi hmaisa bik kan thleng lala ih, tuisun Pathian thu kan ruahkhawm dingmi, kan thulu hi atu fang ih kan leilung tlun caan sia le caan neta karlak ah hin zumtu kan zate hrangah thupi tukin ka ruat. Ih hrekkhat cu kanmah le kanmah tla kan thei lo men thei tiin kan ruat. Culen kan thupitnak tla hi kawhhran khalah hin a um ve lem maw si, kei ka tel le tel lo hi maw ti vek tla in kan thupitnak khal hi ruat tuk lem lo, um ve menmen tla kan um men thei. Ih neta bik sermon ah khan Khrih ih thutheihpitu kan sinak Tirhthlah bung 1 le bung 2 parah ṭhum aw in Pathian thu hlawm awknak kan nei ih, tuisun khalah cumi peh thawi pehpar aw in kan dam sung tawite tikcu caan tawite kan neihmi sungah Pathian ram hrangah man nei zet le hmual nei zet ih kan nun theinak dingah hin thu poimawh ṭul ti zetmi tuisun ah ka thinlung ih lang a um ih cucu, Khrih ih palai kan sinak thu a si ding. Ih Baibal kan zoh tikah Paul hi thukham thar ahcun Pathian mi hman ropi em em a si. Zumnak khalah mi hrat khawkheng a si. Pathian hnaṭuantu lak ciocio khalah khin a tuar tam lawlaw si. Vuak le velh, hmuhsuam, nautat, a burbur ih a phunphun ih do khal a hlawh. Sihmansehla Paul ih nun kan zoh tikah a nek tiangin ziangvek khamtu, dawntu, harsatnak lak khalah Pathian hna pehzom ih a ṭuan peh theinak hi thil dang a si lo. Amah ih nunnak cawk thotu thil thu a um. Tampi rel dingmi lakah a nunnak cawk tho ringringtu, a daithlan zik, a har tuk aw, ka paih nawn lo ti vek ih a von ti zik caan ih a nunnak cawk tho ringringtu cu tuisun ih kan thupi a theihfengnak a si. Cucu ziang ha ti sile, kei hi Khrih palai ka si ti fiangte a theihnak a si. Na nunnak khalah, ka nunnak khalah, cumi cu a thupi zetmi a si. Ziangruangah kawhhran ah kan tel ve? Ziangruangah LCF ah kan um? Ziangruangah leilung tlun ah ka nung hrih? Ziangruangah so Pathian in in runsuah in amah thawi um tlang ding in tu cu in lak mei lo? Tuisun ni ah leilung tlun ih na nun hrihsan, ka nun hrihsan hi Pathian ih palai, Pathian aiawh ih cangvai, Pathian aiawh ih nungtu dingah Bawipa in in ret hrih a si ti fiangte kan thei a si len, cumi in tamtak kan nundan le kan tuahdan in thleng thluh ding. Curuangah tuisun ah Pathian ṭongkam parah ṭhum aw in Khrih palai kan si, a bur zawng in kan rel a si len, pumpak zawn rori in kan rel a si len, pastor, evangelist na si kher lo khal len Khrih palai na si. Khrih palai ka si ti hi tuisun ni ah, kan sungkua in kan zirhkhawm ding ih ka rak hrilmi si. Kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam siarnak ka run nei ta ding. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 20 dakte ka run siar ding ih ṭul ka ti caan ah a tlun le a hnuai lam khal kha nehhnu sermonnak ah ka run tarlang leh ding. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 20nak. Curuangah, curuangah ti si le veten a tlun le hnuai ah thu ummi a um ti kha kan rak thei cia kei. Kannih cu Khrih palai kan si. A fiang rori si. Kannih cu Khrih palai kan si. Pathian amah rori kanmah sungin thu a sim vek khin thu kan sim. Khrih ih hmin in kan lo sawm. Pathian thawn rem aw uhla a ral sinak in a rualpi ah cang hram uh, a ti. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami a thar in kan zate hrangah thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Palai ti ih kan thulu na hmuh le vete na thinlung le na ruahnak ah ziang ha rung lang? Kannih Laimi lak khalah hin palai hna hi a thu ih zir in kan ṭuan ṭheu. Rualpi karlak ah maw, u le nau karlak ah maw, thil pakhatkhat buainak, tawh awknak thu a um tikah, cumi pahnih kha remnak a um sal theinak dingah rinsanmi palai pakhatkhat thlah in thuhla tawlrel si ṭheu. Ih kan hmanlar bik le keimah khal in tontehmi ka neih vemi cu ziang a si ti si len, mopuai hrang nupi maw va biaknak ih palai ṭuan khi si. Curuangah kei tla cu ka thinlung ah palai von ti le vete hin a thu dangdang hnakin kha, nupi va dil palai kha ka thinlung ah hin a lang tum zet. Cumi khi thil thupi zet a si, nan ruat dah maw? Tawkah kan fapa in mi fanu a duhdawt ih, asinain khati men in cangai vak nam ih nam awk lawk kha a ngah lo. Nu le pa tla maw, mithmai ngah seh ti a duh. Cun Khristian zumtu pakhat a si. Mawi tein Pathian thu vekin zohṭhim tlak ih um dingin kawhhran dan thianghlim te ih nei awk kha kan fapa in a duh ding. Cumi si tikah palai thlah awk a ṭul. Ih kan fapa in hitawkah fala a nei, an duh aw veve anmah karlak ah, asinain khati men ih nei awk kha, ruk awk men kha Pathian thu thawn a rem thei lo. Lunghnai zetin Pathian hmaika ah, kawhhran mipi hmaika ah nei awk kan duh tikah pa lam ihsi in palai kan thlah ṭheu ih, palai kan thlahmi ah hin a tlangpi thu in zo si kan sungkua lakah kan pu maw, a si lo len kan sungkhat naivai deuh an si ciah lo hmanah kanmai mi theih nai an sinak pastor ti vek. Sungkua lak hmanah ṭongkam thiam, thu thiam, khati vek kha kan dap in kan hawl ṭheu si. Pu le ti vek tla kha an ṭangkai in an thupi ngaingai. Cutiin pu maw, pastor maw, kan fapa ai palai kan va thlah tikah kan Lai dan te cun kurtai ti vek maw, cini maw, pakhat khat tla kutken te an nei ṭheu ti khan. Ih tampi cu experience ka nei lo ih malte cu ka nei ve. Kan vat tikah kan cei awknak khal a thupi si. Hitawkah kan fapa aiawh in palai kan thlah awk tikah a vatu kha an cei awk dan khal a thupi. Zan ih hnipuan thawi ti vek, vat, sport angki thawi ti vek vat kel a si lo. Thupi takin hnipuan lak hmanah hnipuan ṭha zohrem mawimi hruk ding ih palai vat hmanah duh vat lawk a ngah lo. Khunkhan zetin, thupi zetin ti, thupi hlapi deuh meeting vek ah maw, kan hon rel zik ih kan aw pawt ṭha seh ti kan hon thian vekin ṭong dingmi khal ralring zetin timtuah cia thluh si. Duh duh vat lawk kha ngah lo. Va ṭong tikah khatawk ih falanu ih nu le pa le an sungkua va neh ih va hmin ding rori, va lungkim thei ding rori khan kha palai ih hnaṭuan a si. A thupit zia cu ruat hnik aw. Cutikah a cei awk dan a thupi zo, an vat tik khalah thupi, a va ṭong dingmi tiang khal a thupi, a ṭongtu khal kha a thupi tuk. Palai va in si lo sawm. He, nan fanu hi cun kan fapa hi cu a phu lo lo. Kan ra lo leng duh hi cu nan van ṭha tuk. Va ti ta seh, hlawhtling kem? Hlawhtling lamlam zik lo. Ziangtin maw ti, kan fapa hi nan theih vekin tangdor tein, nem tein ngai nuam dingin, an sung lut dingin sambau ngaingai a si, mi tlamtling lo ngaingai a si. Asinain kan fapa hin nan fanu hi a at cil ih a duh tuk ih amah lo hin a um thei nawn lo. Curuangah hin zaangfah tein in ṭhitter uh. Tangdor zetin cutin a va sim ding. Cumi si lo in si lo sawm, in phu lo ho khaw, kan ra lo leng duh cu nan van ṭha tuk va ti sehla maw, an karlak thu a siat thluh ding. Hitawk ih palai in a va sim dan kha a thupi tuk. Fala le tlangval cu duh aw zet khal sehla palai in kha thu a va siat thluh thei si. Ka sim duhmi kan theithiam ko ti. Palai a fimkhur lo, a ṭong tla ralring lo ih a duhduh a ṭong ih va hmuhsuam, va nautat deuh vek tla in a va ṭong a si len. Anmah pahnih ahcun kan fapa le hitawkah mi fanu cu duh aw khal sehla, kanmah palai ih ruangah khan nei aw thei lo hman in an um ding. Cuvek ka thei dah ho khaw. Palai thlah awk fuh lo. Curuangah palai thlah awk zik tikah nunau lam ihsin zo si an theihmi, zo si an nelmi a phunphun in hlawhtling ding hin a dap aw ṭheu a si. Cucu ziang ruangah ka von rel duh ti si len, palai ih hnaṭuan a thupit zia kan theih ding si. Kan thupi kha Khrih ih palai na si ih Khrih ih palai ka si, Khrih ih palai kan si ti kha a si ruangah hi leilung tlun ih ka nung ve men hi ka thupi lo, thiamnak le ka nei si lo, ṭuanvo le ka nei si lo, a kei cu thu ka sim lo pi, pastor evangelist ka si lo pi ti men a si lo. Na thaw, na thaw, na nung hrih phot hi cu Pathian ram hrangah hin na thupi tuk. Na thupi lo ti na thinlung ih na ruahnak kha Satan ih bumnak a si. Satan ih bumnak a si. Pathian in leilung tlun ih in nunter san hi tumtah a nei. Aw, a si len, palai ti cu ziang tinak ha si? A kau deuh sawn in kan von zoh ding kha, kha kan Laimi dinhmun ih kan hman dan le ka thinlung ih lang ol ai te khal ih mikip ih kan von theih thei dan i ka von lo hlawm duhmi si ta sehla, leilung tlun pumhuap deuh, a kau deuh zawng in palai ti cu ziang tinak kha si. Palai timi cu rampi in a si lo le siangpahrang in a rampi aiawh a si lo len a siangpahrang aiawh i ram pakhat khat ah rampi i thu le hla thawn tawlrel ṭulmi zate tawlrel thuh dih ṭuanvo a pekmi ramdang i ummi si. Cumi kha si, palai timi cu. Siangpahrang a si lo len rampi in ram pakhat i thuhla ramdang thawn an tawlrelnak a ṭulmi ziangtinkim tawlreltu ding i ṭuanvo a pekmi hna sang, hna sunglawi, hna thupi em em a si ti kha kan theih ding ka duh. Curuangah UN palai, a media san ah kan um, kan thei lar zet si lo sawm. UN palai Kawlram ah a feh ding, UN palai cutawk ah a feh ding, cutin an tong aw ding kan timi kha palai hnaṭuan a thupit zia kha khatin von sim ka duh. Culen palai hi tlinnak um a ṭul ve. Palai si dingah, kei ka phur, kei ka volunteer aw ti ringawt a ngah lo. Palai si dingah hin tlinnak neih a ṭul. A pakhatnak ah, palai si dingah mifim le mithiam si cu a thupi tuk e. Fimnak le thiamnak neih cu a thupi tuk. Cu hnak hi a thupi hmaisa bik cu palai a simi cu rampi a si lo len siangpahrang i mi theih khua le timi citizen a si tengteng a ṭul. USA palai in kei hi ka um ding ta sisehla, USA khua le timi sinak ka neih tengteng a ṭul. Cumi tel lo hrimhrim la ngah lo. Cuvekin Pathian ih palai na si le ka sinak dingah hin cun thil dang hmuahhmuah nakin kan pianpi BA le kan thluak ṭhat le kan fimnak, kan degree hmuahhmuah nakin van khua le timi sinak Pathian thawn pehzom awknak kha kan neih tengteng a ṭul. Cumi cu LCF kan sungkua khalah hin kanmah le kanmah kan zoh aw ding ih Jesuh Khrih thawn pehzom awknak, kanmah in Pathian kan theih lawng si lo, Pathian khal in theih ve, theih awknak a um tengteng a ṭul. Cumi kan neih lawnglawng ah khan kha palai kan si thei, Khrih palai. Cumi a si lo ahcun kanmai lam in pumpe aw viau khal sehla Pathian in ka palai in ti thei lo. Aw, a pahnihnak ah cumi lawng a si lo. Khua le timi a si thluh hnu ahcun palai cu hnaṭuan thupi, hnaṭuan sang zet a si ruangah ziang a ṭul hrih ti si len thiamnak, theihnak khal a thupi e. Thiamnak, theihnak, rinumnak, nuncan ziaza ziangtinkim khalah rampi in a kilkip ih a hniksak hnu ah e rintlak a si. Anih hi rampi aiawh tlak a si ti ih rampi aiawh ding ih rintlak ih a ruahmi kha a ṭha a si. A thupit zia palai timi hi cumi kha kan hmu thei. Ruah palai khal cun, e, kei hi rampi aiawh ih hnaṭuan suaktu dingah ramdang ah in ret ti a thei si ah hin cun amah le amah kha zo ka si ti a thei awknak in a tuah dingmi, a tuah lo dingmi, a fehnak ding, a feh lonak ding, a umnak ding, a um lonak ding kha amah tein a thleidang thiam ve ding si. Cuvekin kannih khal Pathian ih palai ka si ti hi fiangte kan thei si le khon cun kan um dan khal a dang ding, kan ṭong dan khal a dang ding, kan nun dan khal a dang ding. Asinain tuihsun ni ah hin ziang ruangah so sual nehnak kan neih thei lo, ziang ruangah so kan nun hlun ah kan tluk luh cingcing ti si len Khrih palai kan si ti hi mi tampi in kan ruat dah lem lo. Kan thei lem lo, a si lo len kan thupiter lem lo. Cumi kha si ruangah si. Ruangah palai hna timi hna ropi zet, hna sunglawi zet si. Le an hnaṭuan kha cu hna ki malte in fiang deuh in von sim ta ka duh. Palai hnaṭuan cu ziang ha si? Mi tuah khan ka sim zo, a pakhatnak ah cun rampi aiawh in, rampi in a si lo le, siangpahrang ih uknak ram a si le, siangpahrang in ramdang ah rampi hrang ih hnaṭuantu ding a retmi si kan ti zo kha. Ram pahnih karlak ah remnak tuahtu ding ih a retmi a si. Cumi kha a hnaṭuan a si. Hiti zawng in von sim ka duh, nang khal van khua le timi na si zo ahcun, ziang ruangah so Pathian in a hnen ih um dingin a lo lak mei lo, a lo thiar mei lo, kei te in lak mei lo? Ziang ruangah so kan thih hrih lo, kan nun hrih ti si len Pathian in hi leilung tlunah hin vancungmi palai si dingah, vanram palai si dingah tuihsun ni ah nang le kei khal hi in thlah ve a si. Cumi hi na nunnak ah na theih ni ni le na hmuhsuah ni ni cu na nunnak ih danglamnak a thlen thawk ni si ding. Na thei ko nain na cohlang duh lo, na pom duh lo a si le na nunnak ah danglamnak um dah lo ding. Kei hi ai, keimah le keimah cu ziang ka si ual lo, na ti aw men ding nain, leilung tlunah hin Pathian in a pangai si dingah in nungter hrih a si ti hi na von theih feng ni ni ahcun, cui na theih fengnak cun na nunnak ah danglamnak a thleng tengteng ding. Zianghan a bang, cumi kha nangmah tein kei hi Khrih palai ka si, leilung tlunah Pathian in i thlah ve tiin nangmah le nangmah na hmuh aw zo maw? Cumi cu tuizing caan ah kan sungkua in mah le mah thu kan suh awk dingmi si. A pahnihnak ah palai hnaṭuan cu rampi ih dan le dun a thei ih cumi cu dinpitu a si. A thupit zia kha hnaṭuan. Ram pakhat le pakhat dawr awk zik tikah, ṭuantlang zik tikah hin ram tin hin dan le dun an nei ho kho. Curuangah rampi palai cun a thukenmi ram in kan ram dan le dun ziangha a si ti kha fiang tein a thei ding ih, cui an ram dan le dun thawi mi lawlawng in kha a ṭuan ding, a cangvai ding, a tuah ding. An ram dan kalh hrimhrim in a cangvai lo ding, a cangvai thei hrimhrim lo. Amahte duhduh ih thu va phuah cawk, va tawlrel ding kha si lo ih, rampi ih thu kengin rampi aiawh ih um a si ruangah, cui rampi dan le dun kha ziangah a siar lo ih, amah duhduh in a thleng kawi a si le ziangtin a um? Rei lo te ah a palai hna ihsin ban a si ding. Cu lawng hman si loin a palai hna ṭuannak ah hlawhtlinnak hnakin hlawhsamnak a thleng tengteng ding. Curuangah a thukenmi a theih feng tengteng a ṭul. Pathian ram hrang palai ka si kan ti le vete cun ziang thu ha kan neih ti khal hi kan feng ve a ṭul. Ziang thu ha kan ken ti kan feng a ṭul. Curuangah palai ṭha kan si theinak dingah hneh hnu ah ziang a ṭul timi kan zoh ding ih, nain hitawkah tawite von ther ka duhmi cu palai cun a ram dan le dun a thuken a thei si. Cumi lo kha cun amahte phuah vivo si le a ram dan kalh in a tuah thei, a hlawhtling lo ding. A pathumnak ah palai cu a thupi em em mi cu a thlahtu ram lo le siangpahrang thawn pehtlai awknak an nei ringring. Communication maw, biak awknak an nei ringring. Thupi lawlaw si cumi cu. Khai kan ram aiawh in ram dangah ka um ti men in um a ngah lo. Thil thlengmi ah rampi thawi pehpar aw in buainak a um ah maw, thu pakhat khat tuah ding, sumdawnnak deal ṭulmi pakhat khat a um a si khal len, thlahtu senṭha thaw in an be aw, an ron aw, an sim thei aw. Cu lawnglawng ah khan ṭha tein palai hna ṭuan thei ding. Kannih khal Khrih palai kan si ahcun, leilung tlunah hin Khrih palai ka si ti men a tawk lo. Kan senṭha a simi Pathian thaw in in thlahtu Bawipa thawn a nungmi pawlkom awknak hi kan neih tengteng a ṭul. Pathian ih duhnak, Pathian ih tumtahmi, Pathian thinlung ih a ummi, Pathian in in duhsakmi, cumi pawl kha na theih ringring a ṭul. Cumi na thei lo a si len, cumi na hnenah a um lo, ka hnenah a um lo a si le, ziang si, kan hlawhtling thei lo lawlaw. Bible sungah kan hmu si, Puithiam Eli kha a hnenah Pathian a phuang nawn lo, Pathian aw a thei nawn lo. Cu hnu rei lo te a ziang si. Mi ropi zet ho khaw si, Puithiam Eli hi. Amah ih character, a ziaza ah tla cun Bible ah soisel ding um lo. A fale pawl ṭha tein nun a sim lo, ti cia ho khaw si. Curuangah hiti lenglam thli dan ah hin cun a hnaṭuan dan ah hin hiti tahnak ah hin mithiam zet, experience nei zet, skillful zet, thiamnak a phunphun thawi a khatmi a si ko ding. Asinain Pathian aw a thlahtu, Pathian aw a thei nawn lo. Cule veten ziang si a netnak ah cun an sungkua in an cimit si. Ruangah Pathian palai, Pathian thlahmi kan si tikah kan senṭha in thlahtu Pathian thaw hin cat bang lo rori in Bawipa kan ti ringring ih Pathian kan pawlkom ringring a ṭul si. Pastor ka si ah maw, evangelist ka si ah maw, kawhhran upa maw, hruaitu pakhat khat ka si khal le, cumi ka daithlan rualrual cun ziang si, ka nun a ro, a si lo len ka nunnak ah ṭihnak tla um, cu lo le khun ka nunnak kha a peng mei. Cucu ralrin a ṭul tuk, ralrin a ṭul tuk. In thlahtu Pathian thawn zingtin, suntin, nitin, caan tin kimah pawlkom awknak kan neih ṭul. Kan pawlkom awknak a thuk ih a hnget ih Bawipa thawn kan pawlkom awknak a ṭhat phut a asile Pathian ih agenda le Pathian ih thu in kan nun in luah khat ih, cu ihsin kan nun ihsin Pathian thu a luang suakmi khal kha hmual a nei si. A thupi nasa. Aw, ka feh hrih ding. Asile tu ah Khrih ih palai kan si. Paul in, "Curuangah kannih cu Khrih ih palai kan si," a ti. Khrih ih palai kan si tikah ziangtin ha a thupimi cu Khrih hrangah palai ṭha kan si thei ding. Palai ṭha, palai ṭha lo um thei ho khaw. Bawhlung sit khalah maw, player ṭha, player ṭha lo um thluh. Ziang hmuahhmuah a ṭha, ṭha lo um thluh si. Pathian hnaṭuannak khalah a ṭha, ṭha lo a um thluh. A ṭha a um rualrual cun a ṭha lo um. Thil pakhatkhat kan hmuhsuak ih a ṭha kan ti cun a hlonnak, delete-nak a um cingcing. Cumi kha feh ringring. Cumi lakah kan nun sung tawite ah ziangtin ha Khrih ih palai ṭha kan si thei ding. Kan siarmi Baibal bung cang rori ah khan thu thum kan hmu. Khrih palai ṭha kan si theinak dingah. Ruangah tuihsun ah thungaithlak in himi kan zoh kei uh. A pakhatnak ah ziang ha, Khrih palai ṭha kan si theinak dingah mitui ka siar le ka run rel reromi a hmaisa bik ah cun kei hi Khrih ih palai ka si ti fiang tein kanmah le kanmah kan thei awk a ṭul. Cumi cu a tarbak a hmaisa bik pakhatnak a si. Paul in hitin a ti, "Curuangah kannih cu Khrih palai kan si." Amah khal in a thei aw ih a keh le vorh a ṭuanpi khal kha a thei. Kannih cu ti a tam zawng a hmang. Pathian amah rori kanmah sungin thu a sim vek hin thu kan sim. Ropi ho khaw. Curuangah thu ka va sim men caan in pe ih ti kha a si lo. A hitawkah ṭuanvo ka nei ih ka va tuah ti men a si lo. Pastor ka si, Pathian thu ka sim men ti kha a si lo. Kan sungah Khrih thu a sim vek rori in kan sim a ti. Ruangah Khrih palai ṭha kan si theinak dingah cun kanmah rori hi Khrih palai kan si ti Paul in a thei awk vekin kan thei awk ṭul. Leidan khalah hitin ho khaw, rampi palai mitui ka run sim reromi ah malte von kir sal sehla, palai ṭha le palai hlawhtling si thei ding cun palai amah rori khan center ihsin, ram ihsin kuat a si hnuah kei hi rampi aiawh in thlahmi ka si, kei hi rampi aiawhtu ka si ti kha amah rori khan a theih ṭul. An kuat suak men kha si lo. Missionary hlawhtling, thuthang ṭha simtu hlawhtling, rawngbawltu hlawhtling, zumtu nun hlawhtling nei ding hin kei hiti kanmah rori Pathian in run hmuhnak kha Pai hnen kan thlen theinak ah a thupi tuk nain kan nunnak rori thleng awknak umnak ding cu kanmah khal cu Pathian in hmuhnak vekin kan hmuh awk ve tengteng a ṭul. Mitu ah ka sim zo. Palai in ramdang ah a um ih rampi aiawh a umtu khan palai ka si ti a thei lo a si le ziang si. Ziangtikong zawng khat in a hna kha a ṭuan thei lo ding, a ṭuan suak thei lo ding. Asinain palai ka si ti a theih cun ziang si. Ṭhimnak ah kei hi UN palai ka si, kei hi a si lo len, Myanmar palai ka si, kei hi Chin palai ka si, Chin mi aiawh in ramdang ka feh ti si ahcun ziangtinkim kha fimkhur, ralring, uluk a ṭha bik rori in ai ka awhmi ram hrangah minung hrangah ka din a ṭul a si. Thupit zia cu ruat hnik uh. Tuihsun a duhdawtmi unau, ram pakhatkhat men ih thlahmi na si lo. Siangpahrang pakhatkhat ih thlahmi le company aiawhtu fang na si lo, ka si lo. Kan nunnak in leitu, lei le van ih siangpahrang, a hmunmi a tlaitluan a simi Pathian nung ih palai na si, palai ka si. Pathian sunglawi sin ko seh. A thar in kan thei sal kei uh. A thupi ho khaw. Cumi a si ahcun ziang ha. Cui palai ka si ti hi kan von theih le vete cun ziang maw? Ka ṭong khal a thupi ngai, ka cei awk khal a thupi ngai, ka to men khal a thupi, khuitawk ih ka um khal a thupi. Cumi ihsin ka thlennak ding hmun, ka fehnak ding hmun, ka um lonak ding hmun, a zate khan cui theih feng awknak cun a tuam thluh si. Si lo sawm, tuihsun ni ah Paul cun Khrih ih palai kan si, Khrih ih palai ka si a ti. Cumi cu ziangvek donak lak khalah, ziangvek tuarnak lak khalah, ziangvek harsatnak lak khalah a nun cakter ringringtu, a nun hram motivation maw, a nun thathawhnak petu a si. Kannih khal si ve hram seh. Mi pakhat menmen ih thlahmi kan si lo. A sunglawi tuk. Mitu qualification pawl tla kha rampi palai pakhat si ding cun a ṭul i, nain Pathian cun maw, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti kan hon zum mai khan a palai si dingah in rak let khan cih hngal cite kan Pathian sunglawi sin ko seh. Qualification taksammi kan nei nain a palai ka si ti amah kan pehtlai peh vivo si len pehzom in kan ṭulmi tinkim kha amah in in thuam vivo ding a si. A va sunglawi tak em. Ka hmu si, ka mit rori khal in ka thei ve. Tlawng khal a kai kai lo. Laica hman siar thiam fangfang te ti vek. Pathian ih mi hman makmak tak ih Pathian in a hmanmi ka hmu hai si. Cumi pawl kha ai kei cu in an um men lo. Bawipa in in ko, Bawipa in in rundam. Pathian hrangah nung ding ka si ti thei in an ti thei tawk in Pathian an buan ih thlacamnak ah tla hleice takin Pathian thawn caan an hmang ih mi hnak tla in hleice in an study ih cutiin Bawipa in an ṭulmi thlarau fimnak, taksa fimnak kha a pe vivo mai si. A thupi bik cu a pakhatnak ah kei hi Khrih ih palai ka si ti hi kan thei awk ding hi Khrih hrangah palai ṭha kan sinak dingah a hrampi a pakhatnak si. Asilen mah le mah thu sut aw ta sehla, tuisun ah nang zo ih palai na si? Nangmah le nangmah teh zo ih palai ah na ruat aw? Khrih ih palai ka si. Khrih ih thlahmi ka si, na ti aw thei maw? Khrih ih palai na si, ka si lo ceng le, zo ih palai ha kan si ding? Satan ih palai kan si. Khai Senri na uar luar deuh a. Kei cu Khrih palai khal ka si lo, Satan ih palai khal ka si lo, keimah te um um in ka um, na ti thei nangmah te cun a si nain, Khrih palai na si lo ahcun na theih lo sungah Satan ih palai ah na rak tel tinak si. Kei cu khatlam khatlam ah ka um lo tiangah lo. Party ve ka si lo. Pathian ih mi theih, Pathian ih thlahmi na si lo ahcun na theih lo sungah ziang si, Satan ih hmanmi, Satan ih palai ah na rak cang. Satan cun ziang hrangah so hna ṭuan? A ram karhzainak dingah si. Pathian ih palai khal cun zo hrangah so hna ṭuan? Pathian ih ram karhzainak ding hrangah si. A thupi tuk ti uh law. Himi ah kei hi Pathian ih palai ka si, Khrih ih palai ka si timi kan theih feng awk tikah a thupi tukmi cumi hnuai ah Khrih ih palai ka si ti kan theih feng awknak hnuai ah thuthum te hi von rel bet ka duh. Kei hi thu ka sim le khawn a pakhatnak, pahnihnak, pathumnak ti vek hi ka rel ṭheu ih a ngaitu lam in an fiang thei ke maw ti tu ka ruat nasa ih one, two, three hman lo hramhram ka tum nan rel feng thiam hi a har khop mai ih ka thulupi si loin Khrih ih palai ka si ti kan theih fengnak hnuai ah a thupi tukmi pathum te ron ṭhen bet ka duh. A pakhatnak ah theihnak si. Khrih palai kan si le vete cun ziang si? Pathian thu theihnak ah kan ṭhan tengteng a ṭul. A pakhatnak ah na theih lomi ralṭha takin na dinpi thei lo. Ka kum kum ziangzat ha tin ron lo sut ta sehla, ka kum fiangte a theitu cu nan thla phang lo ding na cu lo cu aw. Sumpai cawh kuan von ti aw ta sehla, sumpai kan nei viau a si ahcun thuhran si, cu lo cu nan thinlung kha khuari bangtuk in a hnin ding. Nain ka kum fiangte nan rak thei a si ahhin cun nan phang lo lawlaw ding. Ruangah a pakhatnak ah theihnak timi thupi tuk ih ziang theihnak ha Khrih palai hrangah thupi bik ti si len Pathian thu theihnak si. Cun Pathian thu theihnak hi ol aite na ra men lo hau khaw. Na ihthah sungah, ka ihthah sungah vancungmi in ron sim, a larnak ka hmu ti men a si lo. Thlarau Thianghlim zirhnak hnuai ah nangmah rori na kau, na bih, na cil, na hawl a ṭul hau khaw. Ol aite tla hin Pathian in a thu hi mi pe mei lo. Cutiin caan na hmang tam ih Pathian thu na theih lawnglawng ah fiangten mi hnen na sim thei ding. Na theih lomi thu fiangten mi hnen na sim thei lo. Cucu keimah le keimah ka tah awknak a si ve. Ka thusim nan fiang lo asile, voi tampi cu keimah khal ka fiang lo ti kha kei ka cohlang aw. Keimah cu ka fiang viau nan, nanmah nan fiang maw kan timi khi a ngaingai ten ti le kan fiang taktak lo si, kan sim feng thei lo cun. Fiang thei ding ko kha a ṭul ih curuangah Pathian thu kha na feng a ṭul si, Khrih palai na si ahcun. Na fengmi mi hnen ih na sim a si len, mi khal in an rak fiang ih an fengmi le kan fengmi tlun ahcun maw tuah ding a si le kan tuah mei. Tuah lo ding a si lo le kan tuah lo mei. Thuthan thaw khin khat, voi hnih khat a cun a bang aw zet ding ka ruat. Thuthan tla khi Thupi zet cu Pathian thusim thaw hin ka tahṭhim ṭheu. Thu hi tawk ah um. Nan feng lo asile khon cun tuah ding nan thei zik lo. Thu kan thanmi tunai bik cu November thla sungah kawhhran in mission kuang khon le innsang thlacam tikcu caan sunglawi tak mei rawngbawlnak ihsin kan hmang ding ti kha si. Kan thei fiang lo a si ah khan cun phurrit hmanah kan ruat men thei kha kha. Thlacam rawngbawlnak, Pathian ram hrang hnaṭuannak a si ti kan fiang asile kan rak hngakhlap ding, kan rak timtuah ding. Ai, cuvek ka theih ual lo a, cuvek thuhla ka theih si lo ti ding um zik lo. Kan theih feng phot a si ahcun ziang si, a dikmi cu tuah dingin minung hi kan timtuah aw si. A dik lomi cu ziang si, kan hlon mei si. Kan theih fengnak dingah cun kanmah feng hmaisat a ṭul. Kanmah kan feng tik lawnglawng ah fiang takin kan sim ih, kan theih fengmi, kan sim fengmi min an rak theih tikah mi nunnak ah khengawknak, mi nunnak ah cahnak, mi nunnak ah lungawinak, mi nunnak ah ṭahnak, hnihnak tiang a thlen si. Hatah sim tlak hi maw? Mi an hnih rero lai ah hnih lo um a theih. Ziangah? Hatah an simmi thu na theih feng lo le, na hni thei zik lo. A hnitu pawl khi hatah tama in hitawk ah thu ron sim tikah, fiang tuk in a sim tikah, ha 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 tiin kan rak hni, kan rak fiang. Mi an hnih rero lai na theih feng lo le, hitin na um ding, kha kha na feng lo ruangah a si. Curuangah Khrih palai ṭha kan si theinak dingah, Khrih palai ka si ti kan theihnak hnuai ah Pathian thutheihnak ah kan ṭhan a ṭul. Kan zate in kan ṭhan a ṭul, pastor le evangelist lawng a si lo. Aw, a pahnihnak ah ziang si, fimnak kan ṭul. Cucu thlarau lam fimnak khal a si, taksa fimnak khal a si. Cui fimnak timi cu, cui kan theihmi Pathian thu kha ziangti vekin kan phuang ding, ziangti vekin mi hnenah kan thlen ding. Ṭongkam dang mirang ka von sang asile, method asile, style kan ti kha si kei cu. A thupi tuk himi tla hi. Tuisun nan hnenah thu ka sim, a thok a sin maw? Pathian in a lo duhdawt ih, Khrih palai kan si. Kanmah le umdan cia ding ti ta sehla, minute 5 hrawng cun nan zate in zoh ngam nawn lo ding. Sapa cu ziang sawh a can. Nan lu nan kun thluh ding. Ziangtin kan theihmi Pathian thu kan sim ding, mi nunnak ah Khrih palai kan si, kan thlen ding timi kha a thupi tuk, a method kha pahnihnak ah. Cumi ding khalah cun maw, Bawipa fimnak in pe aw. Thlarau fimnak kan dil a ṭul. Kanmah rori khal in kan study, kan hawl ih kan zir a ṭul. Ziang ruangah maw, rawl hmeh bang aw cio cio khi maw, a thawt dan a bang aw lo. Voksa cio cio a suan dan ih zir a dang si. Voksa hi kan Laimi tam sawn in kan duh ih kei tla ka rawl hmeh duh bik a si, harhdamnak hrangah cun ṭha tuk lem lo nain. Ka sup aw rero nain voi hnih khat cu, thla khat ah voi hnih khat cu ka ei ṭenṭo ko, a thaw hi ka ti tuk. Asinain khitluk ih voksa thaw khi ci thlak hlah. A thawtnak a mal ngaingai, ci um lo ta sehla. Company pakhat ah rualpi 100 hna an ṭuan tlang ih an rualpa pakhat in an rualpa midang hnenah, "Ka rual, nang cawsa na ei maw?" A rualpa in a phitnak cu a suan dan ih zir in a ti. A suan dan ih zir in a ti. Cumi khan tampi a rel a si. Thaw zet ih an suan ahcun ka duh. Asinain a rim a pin tuk ih cawsa, curuangah a suan an thiam lo ahcun ka ei lo, a ti ai si. Ruah palai kan si le ve tin kan ṭuanvo thupit zia, Pathian thu kengtu phurtu kan si ti men lawng a si lo. Cui Pathian thu kha mi hnenah thleng ko in ziangtin ha kan sim ding, kan phuan ding timi hi Pathian fimnak kan dil a ṭul, kanmah khal thungaithlak ih Pathian thawn buan aw in caan kan hman a ṭul si. A pathumnak ah Pathian thu Khrih ih palai ka si ti kan theihnak hnuai a pathumnak te sim ka duhmi cu a tlun ih pahnih kha na nei. Pathian thu na thei ngaingai, ka thei ngaingai kan ti ding. Cule a sim dan khal kan thiam ngaingai, mi khal in a va sim thiam ve in ti, asinain a pathumnak a thupi tuk. Ziaza kan nei lo si len a tlun ih pahnih kha siatsuah thluh si. Character, ziaza kan nei lo si len. Hitawkah dang, khitawkah dang. Biakinn sungah thlarau mi zet, a lengah hrokhrawl zet ti vek a ngah lo. Kan ziaza rori kha a ṭul. Mi in in hmuh tikah, mi in in zoh tikah, "E, khai anih cu Pathian a duh. A si lo len a nundan a dik. in ti ding a thupi tuk ho kho. Cumi hi Khrih palai, Khrih theih a, hitawkah Khrih palai ka si ti kan thei awk hnuah hin kan sim kan phuanmi thu hmuahhmuah kha belmang vek i a va tattu cu ziang si, kan ziaza si. Kei tla hi ka ṭhelh ve maw ka ti. Zirh awk rero Pathian hmaika ah nannih tein ziangtin ha in hmuh ka thei lo. Nanmah in hmuhnak ah Sainri a hrokhrawl tuk, a phakar tuk in ti si ah hin cun nasa tuk i Thlarau Thianghlim in thleng bet ka ṭul tinak a si. A au kungkau i a ti kungkau rero i amah le nan ti a si ah hin cun ka rawngbawlnak a hrek fang lawng kha ka hlawhtling ding tinak si. Curuangah a thupi em em mi cu ziang ha ti si len, na thusimmi, na thupuanmi, na theihtermi kha. Aw. Malte khat lam kan mic pawl thawn a rak kai aw phah i a ngaitu lam kha i in rak theihthiam phah ding kha ka von sawm duh si le ka peh ding aw. Kan mai lam ihsi in thungai thlak in Pathian thu kan sim, kan phuang, kan thei kan ti hmanah kan nuncan ziaza ah dingnak, felnak a um lo a si ah hin cun kan thusimmi kha mi nunnak a thleng thei lo si. Ruangah a pathumnak ziaza timi cu kan thusimmi le palai kan sinak mi nun i thuk zet i thu va simtu a si. Mi nun hiptu a si kan ti kei cu. Cumi kha na nunnak le kan nunnak ah um a ṭul. Curuangah mi pakhat tla cun ziaza timi, character timi hi ziangkim a si ti. Ziangkim a si ti. Thil dang hmuahhmuah na nei thluh, thil dang hmuahhmuah na thiam thluh, character ziaza timi na nei lo a si le cu a cem a ti. A thupit zia, Khrih palai kan si timi kan theihnak hnuai ah, ka feh peh ding si len. A pahnihnak ah Khrih palai ṭha kan si theinak dingah cun Paul in ziangtin ha ti, Khrih ih hmin in kan lo sawm. Khrih ih hmin in a ti. Khrih hmin in hnaṭuan le cangvai ka si ti hi fiang tein na theih le ka theih ṭul. Ka hmin in a si lo, ka thu in a si lo. Curuangah mi tampi in ziangtin han ti. Pathian hnaṭuannak khalah kan tlin lo thu kan theih ring ding cu a thupi tuk. Asinain kan tlinnak ruangah Pathian hnaṭuan hi kan si lamlam lo. Pathian ih kawhnak ruangah le Bawipa Pathian ih in theihtermi ruangih Pathian rian hi kan rak si cu teh. Cumi ah Pathian hmin, Khrih hmin timi a thupitnak cu ziang ha si ke? Tirhthlah bung 4 cang 12nak hi ṭha tein von zoh hman. Khrih hmin hi hmin sunglawi, hmin hleice, hmin mawi bik a si. Lei le van ah minung in rundam theitu hmin dang hrimhrim a um lo, Khrih hmin lo cu a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah palai ṭha na si theinak dingah cun kei hi Khrih hmin in ka ṭuan, kei hi Khrih hmin in ka feh, kei hi Khrih hmin in ka cangvai, Khrih hmin in ka pe, Khrih hmin in ka tuar timi kha na thinlung, na lungput ah um ringring seh. Cumi a von sim ka duhmi cu, cuih Khrih hmin na keng a si le Khrih hmin in thu na sim, Khrih hmin in thu na pe, Khrih hmin in na cangvai a si len Pathian ih huham, Pathian ih thil ti theinak kha Khrih hmin ah a rak um. Khuitawk ah kan hmu, Tirhthlah bung 4nak ah. Tirhthlah bung 4nak ah. Tirhthlah bung 3, Piter le Johan Jerusalem biakinn ah thlacam dingin an feh. Cule kotka mawi ah mizeng kutdawhpa in sumpai rak dil. A thuhla kan thei, hla tlan kan sak ṭheu kha. Piter in tangka lo pek ding kan nei lo. Sihmanhsehla, kan neihsun Nazareth Jesuh hmin in tho awla feh aw. Cule vete in zengpa cu a kebeu pawl an hong cak ih ti Baibal in a ding ṭulṭo ih a feh. Piter le Johan thawn khir le zuang a ti. Lungawi zetin biakinn sungah a lut. Pathian hmin ah damnak, Pathian hmin ah cahnak um a si. Pathian hmin in rong na bawl, hna na ṭuan tikah mi a tung ding ṭheu, mi in damnak an hmu ṭheu. A cu lo ih kan hmin in kan ṭuan a si le khan cun thluasuah Baibal ah in tiam thu kan hmu lo. Ka hmin in a ti a si. Cucu rei lo te ah dodaltu an nei hngak. Tirhthlah cabu hi netabik sermon ih kan sim bang khan a ropi tuk, Thlarau Thianghlim hnaṭuannak hleice tak ih a langnak hmun a si. Hi pa a hong dam kha lungawi zet ih um ih hnekin an rak lungawi lo cu teh. Biaknak lam hruaitu pawl khan Piter le Johan kha thuṭhentu hnenah an thlen. An thusuhnak kha hitin si: Hi pa hi zawi hmin in so nan damter? Nanmah rengreng hi zawi thuneihnak in so thu nan sim? Piter le Johan cu nan fiang lawlaw. Hitiin Tirhthlah bung 4 cang 4nak a cemnak lamah, nan hmaiah a dingmi pa, a dam felmi hi Nazareth mi, thinglamtah parih nan rak thlahmi kha thihnak ihsin Pathian in a thawhter salmi Jesuh Khrih hmin in, a ti a si. Nan hmaiah a dingmi pa, khai mizeng pa, himi kan damternak cu zawi thupek le thil dang in a si lo. Nazareth Jesuh ih hmin in a si, an ti. Curuangah kan zoh a si len, Tirhthlah bung 4 ahcun minung 3000 ihsin kha Thlarau Thianghlim in an khat ih ti Piter kha khatawkah kan von zoh peh sa, 5000 ah an karh a si. Jesuh ih hmin ah ziang si, damnak a um, cahnak, thil ti theinak a um. Cu lawng hman si loin Jesuh ih hmin ih kan dil le kan cangvaih tikah thluasuah Pathian ih thutiam a um. Thupi ngaingai thutiam a um. Matthai bung 18 cang 20nak ah ka hmin in mi pahnih siseh, pathum siseh, nan pumkhawm awk tikah nan hnenah ka um ve a si. Pathian hmin ih pumkhawm, Pathian hmin ih cangvaihnak kan nei a si ahhin cun, cutawkah Pathian in umpi. Ziang ruangah so hihi nan tuah, mino pawl in, nubu pawl in, EC in, in ti si tela. Hi Pathian hmin in Pathian sunlawinak ah kan tuah ti si ahhin cun, kanmah lawng kan feh lo. Pathian in in umpi a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi lungput hi fiang tein kan neih le kan kaih ngah lo a si le, voi tampi cu maw, minung mithmai na zoh ding ih maw, Pathian hnaṭuan har na ti ding. Mi lom le mi porh le mi faknak a um lo phei le mi an lo soisel ni ni cu, tawk seh, na ti mei ding. Asinain Jesuh hmin in ka tuah, ka nung ka cangvai, ka tel ve timi lungput na nei si ahhin cun, ziangvek dodalnak lak khalah na nuam aw ding, na di a riam ding. Ṭongkam dang in kan rel a si le, kan duhdawt zetmi ih an duhmi tuah ngah khi maw, a tuahtu kan lungawi deuh hau kho. Kan tuahsakmi cu an lungawi ve e, asinain anmah hnakin na duh zetmi hrangah thil na tuahsak kha na duhdawtnak ruangih luangsuak in na tuahmi si ruangah nangmah na lungawi deuh ding. Fala le tlangval hrangah si lo sawm, February ni 14 si ta maw kha? Valentine Day kan ti kha. Valentine's Day kan ti maw si kha? Chittu mi anih. Kan thinlung tein ka nupi, ka pasal, ka duhdawtmi hrekkhat cu nu le pa tla maw, fala le tlangval nei lo hrangah khavek ni a rung thlen tikah ziangha ka tuah ding? Laksawng pakhat khat te kan von tuah awk tikah kan rak khawl ih thil tumpi a si lo men ding dan kan duhmi hrang kan von tuah ngah kha ni hi a riam tuk. An rak duh zawng tak a si phei hi cun lung hi a hmui ngaingai. Jesuh Khrih hmin in ka ṭuan, ka tuah ti hi palai a simi in kan theih feng a ṭul si. Ka von siar peh hrih ding. Johan bung 14 cang 13nak ah hitiin dungthluntu pawl hnenah kan Bawipa Jesuh in a ti, "Ka Pa ih sunlawinak cu Fapa sung ihsin a langnak dingah ka hmin in nan dilmi hmuahhmuah cu ka lo tuahsak ding." Pathian thutiam a ropi ko. Jesuh ih hmin in, "Ka hmin in nan dilmi pohpoh cu ka tuah ding a si," tiah a ti. Johan bung 16 cang 23nak ah a sim peh, "Ka hmin in nan dilmi hmuahhmuah cu ka Pa in a lo pe ding. Atu tiangah ka hmin in zianghman nan dil dah lo. Dil uh, nan ngah ding, cuticun nan lungawinak a kim ding." Jesuh hmin in, Jesuh hmin in thluasuah ka lo pe, Jesuh hmin in rak dam uh, Jesuh hmin in kan timi tla khi a sunglawi zetmi a si. Cun Jesuh hmin in thla ka cam, Jesuh hmin in Bawipa ka lo dil, Jesuh hmin in himi hi ka tuah. Cumi cu a thupi tuk. Ziangah maw? Harsatnak a hleice in Satan hin maw Pathian hna kan ṭuannak ah hin a phunphun hi a hmang thei. Tluang zurzo tuk le sinpi zet ih hnaṭuan tla hi Ngaingai ten ti le cu ruah a ṭul sawn lam. Satan ih thik tham lo rawngbawlnak te a si pang ke maw? Ruah ding a um sawn. Kan dam lo, kan tluang lo, kan harsa, a phunphun in nek cep in kan um ko nain thlah riai lo in Pathian thutak kan dunsuahpi, kan phur kha cumi cu a sunglawimi a si. Hinah ziangvek lungput timi kha Khrih hmin in ka tuan timi te kha malte ka run bet sal ding. Kolosa bung 3 cang 17nak ah kan Pa Pathian cu Khrih sungin nan thangṭhat ruangah ziang hmuahhmuah nan tuah ah siseh, nan sim ah siseh, tuah timi cun kawhhran sunglam zawng ṭha in rawngbawlnak lam ih sirkhat te kan rak tel venak lam kha nun seh. Sim timi ah Pathian thu kan phuan, sim phuan. Cumi ah siseh, Bawipa Jesuh hmin in tuah uh a ti. Thupek a si. Khrih hmin in, Khrih hrangah, Khrih sunlawinak hrangah kan tuah ding. Cumi cia a si le cu, sunlawi upat ropinak credit hmuahhmuah kha Pathian kan pek thluh ruangah, nangmah le keimah hmin hi tlarkhatnak ih lan lo khalle piahtana nawn lo. Mi in hrelh khalle a poi nawn lo. A liam ciami kum ziang maw ti zat ah khan lungawi thusimnak thuhmaihruai ah thil pakhat ah ka rak ngan ih mi pakhat a rak lungawi lo ih tu tiang hi e khai a hi a rak va thupi ve tiah lesson thlarau lam pakhat ka zir ngah. Cucu mi pakhat in, Sainri, na thuhmaihruai nganmi kha ka rak hmu ih a ṭha tuk. Asinain khai thil, khai thuhla tawlreltu bik kha ka pa a si nain ka pa ih hmin na ngan lo. Ziang a ti le khun kha quotation le thil zaten ka zoh ih a pa ih hmin kha lang lo tikah khan kha kei kha cu cabu hmai thil ih ka tuahmi a si takah thlarau lam thu pakhat in zirh. E khai a, minung sunlawinak hrangah thil pakhat khat kan tuah ahcun, min ka ngahnak dingah, min in uarnak dingah, in upatnak dingah ti ka ṭuan ka pe a si ahcun, ka hmin a lan lo ve ten ziang si. A lai thei lo tuk aw, a si lo len pakhat khat thinlung ah hitawk ah hin hi beiseinak dang a um mai si. Asinain Pathian hna ka ṭuan, Pathian thu ka sim, ka tuahmi zate hi Bawipa ih sunlawinak hrangah ka hlan thluh na ti si ah hin cun, mi an lo lawm, an lo relsiat, an lo uar, an lo uar lo mi khan danglamter nawn lo. Pathian ih a lo pekmi thu, hla, hnaṭuan kha felfai takin na ṭuan suak maw timi kha na ṭuan suak ahcun na di hi a riam ding a si. Cumi lungput hi kan neih a ṭul ho kha kawhhran sung khalah hin. Cu lo a si le maw? Cui lungput Khrih hrangah ka ṭuan timi lungput nei loin na ṭuan pang a si len, na bang nikhua khua cu a ṭuan lo kha an rethei si mei. Si lo sawm. Ṭuan lam ti le cu ṭuan paih si lo, a rel lam ti le cu rel. Ti ruangah a suak ding. Thungai. A ṭuan thei zet kan si le a ṭuan thei lo zet pawl kha kan hmu sual ding. A cam thei zet kan si le a cam thei lo pawl kan hmu sual ding. Curuangah ka nun hi Khrih palai ka si. Pathian hmin sunlawinak hrang rori ah ka ṭuan timi hi na lungput le ka lungput a si ah hin cun, Pathian in sunlawinak a co thluh ih mi in an lungawi e, na ti ṭha in ti khalle, aw, ka lungawi Pathian ruangah a si, an ti lo khalle danglam cuang nawn lo ding. Cu lo cun mi an lo lawm lo, mi an lo theihsak lo a si le ziang si, na ngiau a kiak ding, na ngol ding. A phunphun in na um ding. Cumi cu a thupi tuk. Kolosa bung 3 cang 23nak ah, ziang hmuahhmuah nan tuah tinkim ah milai hrangah si loin Bawipa ih hrangah kan ṭuan ti thinlung nei in nan thinlung takte in ṭuan uh. Cule Bawipa in a minung pawl hrangah a ret ciami ṭuanman cu ro ah in pe ding ti kha cing ringring uh. Nan rianmi bawi ngaingai cu Khrih lawng a si. Kawhhran sungah Khrih kan rennak kha a phunphun in kan langter. Leilung tlun kan nun sungah Pathian kanmah le zawn in pekmi hna a um cio. Khami kha Pathian sunlawinak hrangah ka ṭuan a si. Cule mark in petu ngaingai, lawmman in petu ngaingai cu Khrih a si ti kha cing ringring uh a ti. Hi lam minung lam a si lo. Khrih a si ti kha cing ringring uh a ti. A pahnihnak ah cun ziang si? Khrih hmin in hnaṭuan cangvai ka si ti kha a palai a simi cun kan thei ding. Keimah hmin ser dingah a si lo. Keimah sunlawinak ding hrangah a si lo. Khrih hnenah sunlawi upatnak, ropitnak a um thluh ding kha a si. A pathumnak le a netabiknak ah hihi a thupi tuk. Kan Baibal bung cang ah khan a kim thluh. Ziang si a pathumnak ah cun Pathian thawi remawknak thuthang ṭha phurtu ka si ti kan theih ṭul. A va thupi ve. Pathian thawn remawknak thuthang ṭha phurtu ka si. Zumlotu pawl an thei lamlam lo. A hi milian boss kan timi le kan kiangkap ih Khristian a si lomi pawl hin cucu an thei lo. Nang le kei hi remawknak thuthang ṭha kengtu, phurtu kan si ti kan theih ṭul. Paul cun hitin a ti, "Pathian thawn rem aw uhla a ral sinak in a rualpi ah cang hram uh," tiah a ti. "A ral sinak in a rualpi ah cang hram uh," a ti. Asilen Khrih palai kan si, ziang so kan thuken? Hlawhtlinnak, lennak thuthup, melmawinak ti vek satliah men kha si lo. Kan thukenmi cu ziang si? Pathian thawi remawknak palai thu a si. A thupi ngaingai kan thukenmi hi. Cumi cu kawhhran khal ih kan thuken a si. Zumtu pakhat cio khal ih kan thuken a si. A khai kiangkap pawl kha cu ziang si? A kiangkap a bonus men a si. Asinain tuisun ni hin ruat rero a si. Cuih a thupi bikmi kan thuken kha hngilh tahratin kan thuken lo lam sawn hi kawhhran sung hmanah hin kan tlanpi maw aw ti hi keimah le keimah khal ka ruat nasa. Ziangtin na ruat ve? Remnak palai kan sinak, remnak thuthang ṭha phurtu kan sinak hi ziangtlukin kan buaipi, ziangtlukin kan aupi, ziangtlukin kan nunpi, ziangtlukin kan thupitter? Evi le Adam tluksiatnak ruangah kan zate in an tefa le zate kha Pathian thawn ṭhen aw in Pathian ral ah kan cang thluh. Kanmah tein Pathian lungawiter theinak kan nei nawn lo ih Pathian thawn remawknak kha kanmah tein zohman a tuah theitu kan um lo. Minung le minung karlak ah cun thil ṭha kan tuah thei, asinain Pathian lungawi ko in a tuah theitu zohman kan um lo. Curuangah Baibal in kan dinhmun in simmi cu ziang si? Kannih cu Pathian ih ral ah tluksiatnak ruangah kan rak cang ta. Rom bung 5 cang 10nak ah hlanlai ah cun Pathian ih ral kan rak si a ti. Cuih si in kan hmuh pehsalmi cu Kolosa bung 1 cang 21nak ah hlanlai ah cun thil ṭha lo nan tuah ruangah a ci le tluksiatnak lawng hman si lo, kan nundan hrimhrim khal in sualnak ṭhat lonak tuahtu kan si ruangah nan ruahnak le nan tuahnak ruangah Pathian thawn nan hlat aw ih a ral nan rak si a ti. Cuih Pathian thawi hlat awmi a ral a si zomi kha minung ah zohman remnak tuah theitu an um lo ruangah duhdawttu Pathian cun amah thawi kan remawk theinak dingah palai pakhat in pe. Lei le van ah palai pakhat a um. Cumi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si ti kha Baibal ah kan hmu. Ka run siar ding. Timote kuat khatnak bung 2 cang 5 le cang 6nak ah Pathian pakhat lawng a um ih Pathian le minung karlak ah palai pakhat lawng a um. Cucu minung Khrih Jesuh a si. Anih cu mi hmuahhmuah tlennak ih pe awtu a si. Palai pakhat. Minung zohman in kan tuah thei lo. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih amah kha van sunlawinak tan in hi lei ah a rung ih, curuangah Pa thawi kan remawk theinak ding a ṭulmi zate cu a taksa a nunnak kekhuai thluh in kan hrangah kan aiawh in rundamnak hna, remawknak hna a rung ṭuan ih, thukham hlun ah cawran tuu thisen hmangin Pathian hnenah thawinak, remnak thawinak an rak tuah ṭheu. Asinain an sualnak kha kum khat sung lawng ngaidam a si. An sualnak kha kumkhua daih in ngaidam tlenfai a si thei lo. Thukham hlun ih thisen kan zoh asile cawtu thisen cun sualnak lang lo ding fang lawngin a khuh thei ih kumkhua daih in a tlengfai thei lo. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori in kan sualnak phur in a thisen thianghlim kha kan hrangah van hmun thianghlim ah kut ih sakmi si lo, paihnen rori ah Hebru bung 9 kan von siar asile a bu pumpi kha Khrih thisen sunglawi hnaṭuannak a si. Bung 9 kan von siar ṭha vivo asilen hinah 24, 26 ah cun kumkhua daih in voi khat te a ti. Paihnen ah a thisen sunglawi cu in hlansak ih, cui kan Bawipa Jesuh Khrih thisen zarah cun pai thinhengnak cu a reh thluh ih, Pa a lung a awi, a khar awmi vancung sangka kha in onsak zo a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cui kan Bawipa Jesuh Khrih hnaṭuan cu ka hrangah ti thei i a pom i a cohlangtu zate kha a ral sinak a sin, a fahniang sinak le a rualpi si theinak tuisun ni ah Thuthang ṭha Pathian in in pe a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu tuisun ni khalah hin kawhhran kan nunsan khal a si. Cumi cu leilung tlun a ṭul bikmi a si. Cumi Pathian i lungawinak thu, Pathian thawn kan remawknak thu, cumi kan theih i kan zum i kan cohlan lawnglawng ah Pa thawn kumkhua in kan um thei ding. Cumi lo in lamzin dang a um lo. Cumi cu kawhhran i kan thuken khal a si, kan nunsan khal a si. Hiti zawng in von sim ta duak sehla, kawhhran sungah teh kan Bawipa Jesuh Khrih in Pa thawi kan karlak i thubuai zate in tawlrel felsak thluh zo i, Pa Pathian thawn kan umtlang theinak dingah remnak palai hna in ṭuansak thluh zo si khawh. Ziangha kan bang cio member teh? Cui Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin Pathian thawn kan rem aw zo maw? Pathian thawn kan pe aw zo maw? A pakhatnak ah cumi te kha kan ruah ding ka duh. Cui Jesuh Khrih thaw in pehzom aw tahratin Pathian thawn nan rem aw zo a si ahcun Pathian in hnaṭuan a lo pe hau kho. Cucu mitu ah khan ka run tarlang i kan sermon lai ka run tarlang ding ka timi kha Korin kuat hnihnak bung 5 a tlun cang 18, cang 19 khi ṭha tein vun ngai hman. A ral a simi kannih cu a ti. Khrih thawngin amah thawn in remter zo i midang khal amah thawn remter dingah ṭuanvo in pek a ti. Kanmah kha Pathian thawn kan rem awk lawng a si lo. Pathian thawn remawknak a co zotu zate kha midang a rem awk hrih lomi pawl an rem awk theinak dingah Pathian thawn ṭuanvo in pek a ti. Pastor lawng, evangelist lawng a ti lo, kawhhran upa lawng a ti lo, nu committee lawng a ti lo, zumtu pohpoh kan zaten Khrih thawn a rem awmi pohpoh kha cui remnak Thuthang ṭha palai ṭuan dingah Pathian in ṭuanvo in pek thluh. Palai na si, palai ka si. A thupi tuk, ka von sim peh hrih ding. Cumi kha kan nunnak ah fiangte kan theih theinak dingah kan phuanmi thu cu Khrih thawngin leilung cu, leilung mi hmuahhmuah cu Pathian in amah thawn a remter zo ti a si. Pathian in an sualnak khumnak cazin a ret nawn lo. Cule cui rualremnak Thuthang ṭha sim dingah ṭuanvo in pek. Voi hnih rori a nolh si. Cui remnak Thuthang ṭha sim phuang dingah Pathian in ṭuanvo in pek. Paul cun cucu fiang takin a thei i a dam sung hmuahhmuah ah a nun mawngtu, a nun hruaitu, a buaipitmi le a thupitermi kha cui Khrih palai remnak Thuthang ṭha phuannak a si. Duhdawtmi u le nau, tuisun ni ah na nunnak lo kai awktu ziangha um ve? Ram pahnih karlak ah remnak a um theinak dingah cun ram pakhat khat kha ram pakhat hnenah a surrender awk ṭul si. Tu kan ram dinhmun tla kan buai vut lo, ziangah maw? Kawl ralkap an surrender aw duh lo. Cui si in mipi lam khal an surrender aw duh lo. Ngamaw le ngamaw kha thuneihnak power duh in kan do awk ruangah si. Na nunnak ah ziangin si lo kai awktu um? Bawipa, hi ka tisanak, hi sual thupte, hi thil ṭha lo hi na hnenah ka ap a si, na hnenah ka tlulut tiin surrender timi cu pum ap tinak si. Pathian hnenah ap aw, Bawipa in a lo cakter sal ding. Na nunnak a lo khittu pawl hmuahhmuah kha Pathian hnenah sim aw, Pathian hnenah theihter aw. Bawipa in hlonsak aw, in lak hlauhsak aw. Na ti taktak a si ahcun cutawk hmunah Pathian bomnak na co tengteng ding. Ka thu ka run khaikhawm ding, duhdawtmi unau, tuisun ah leilung tlun na nun le ka nun hi Pathian in sullam nei le tumtahnak nei in nungter hau kho. Mi pakhat menmen palai na si lo. Ram pakhat menmen palai khal na si lo. Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti na pom na cohlan le vete hin Khrih in ka palai tiah a lo pom i cui palai hna remnak Thuthang ṭha phuan suah ding ṭuanvo, nun suahpi ding ṭuanvo, midang hnen i theihter ding ṭuanvo kha nangmai parah, ka parah hin in ṭhum a si. Cumi cu si tuisun ah leilung tlun ah kan thaw, kan thaw ti kan nun hrih san, kawhhran kan umnak san khal a si. Cumi hmual nei zet ih kan ṭuan theinak dingah cun ka hrangah ka nung lo, ka hrangah a si lo. Hi ka tuahmi, hi ka pekmi, hi ka cangvaihnak hi min in uar seh, min cutin khatin in ti seh, credit in pe seh tinak a si lo. Bawipa ih sunlawinak hrangah a si ti kha za ah za Pathian hnenah na pe thluh a si len. Ziangvek soiselnak, dodalnak kha na hrangah lungtat le ṭhatnak ah an cang thluh ding. Pathian na duhnak le Pathian hna na ṭuannak kha a lo dangter lo ding. Cule thuken pakhat lawng kan nei, ziang maw? Remnak thuthang ṭha a si. Remnak thuthang ṭha kan phuang maw? Pumpak tein kan langter maw? Kawhhran tein cumi kan buaipi taktak maw? Tuisun ni ah cucu kan nunsan a si. Cui remnak thuthang ṭha cu mikip in an ṭulmi a si. Cui remnak thuthang ṭha a theifiang a cohlangtu ih nunnak ah thleng awknak khal a thleng cih ringring ṭheu a si. Curuangah tuisun ah u le nau kan zate hin Khrih ih palai kan si. Khrih ih palai na si. Khrih ih palai kan si. Cui palai kan sinak kha zahpi lo in Pathian sunlawinak hrangah nun suahpi cio uh si ti hi ka lo sawm duh si. Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.